Shiga hkam da la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning April shata praw 6 ya, ra ta hkun, hkunlawm run hkoi shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan ginra kata April shata praw 2 ya shani kawn gasat gala majan bai laja nga ai rit hte, gasat gala majan byin ai hte Hpakan Tama Kawng, Ginsi Byuha Kawng hte Masup Yang Htawng kaw nna Hpakan mare grup yin de laknak kaba gap shadam ai lam ni mung galaw nga ai re. Ya ten, Hpakan ginra kata lahkawng maga hpyen masa shaja hkat ai rai nna, jahkring hkring Hpakan mawdaw hkrun lam ni mung pat ai majaw, mung masha ni lai sa hkrun lam mayak ni law nga ai lam mung chye lu ai. Ginwang ginjaw kani nanghpan patsan komiti ni hte ginra daju patsan komiti ni ta gindun nna, bungli shang shamu shamawt ai hta March shata laman kani nanghpam dut hpaga galaw masha, kani nanghpam hte arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam nga ai re. Sinna ginwang ginjaw, Wuntup Bung, Hpung Ing, Lapu Hka, Jamaw, Dingda ginwang ginjaw, Namhpaka mare, Uru ginwang ginjaw, Jereng Chawng Wa mare, Nyawng Pyin mare, Kasen Bum, Sezin mare, Hawng Pa mare, Ta Mahkan, Nat Ye Tau mare, Uru Seng Maw, Lamawng Kata, Hpa Pyin mare, Lama Bum, Lawng Hkang mare ni hta, ginwang ginjaw patsan komiti ni hte DIFC ni bungli shang galaw ai hta, kani nanghpam dut sha, lusha ai masha marai 22, yama tawng 651, kani hpraw 893, speed bu lahkawng, paip 11, se hkyu palin kru, bu kaji matsat, shauti se bu bu matsat, kani lusha kaw jai lang ai rung rai ni, phone, sangke hte gumhpraw ni hpe rimzing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai re lam mung chye lu ai. March shata laman hta sha kani nanghpam dawn jasan ai bungli hpe mung, Sinpraw ginwang ginjaw na marai 66, Sinna ginwang ginjaw na marai 75, Dingdung ginwang ginjaw na marai 13, Dingda ginwang ginjaw na marai 122, Sinpraw Dingda ginwang ginjaw na marai jahku, Sinna Dingdung ginwang ginjaw na marai 13, ginjaw ginra ginwang ginjaw kata na marai 63, Uru ginwang ginjaw na marai mali rai yang, yawng marai 365 hpe ya ten kani dawn jasan ya nga ai re lam mung na chye lu ai. Ginwang ginjaw patsan komiti ni yawng tinang ginra kata kani nanghpam dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam patsan salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myu mare buga ginra ni de mung kani nanghpam dut mari shalai shalet nga ai hpe DIFC hte ginra patsan komiti ni laksan masing hte tam sawk rim ahkyak la nga ai lam mung chye lu ga ai. Putau ginra kata na mare kahtawng ni hkan ndai laman dumsu ni kaw hpye machyi ai ana ni byin nna si mat ai lam ni law nga ai hpe ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai March shata kaw na Putau mare lawk ni hte ni kahtep ai Hkyinhpan, Jubilee, Lame Kaji mare ni kaw na dumsu ni si mat ai lam matut manoi byin nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai shani hta mung Putau ginra nkau hta nga dumsu ni hpye machyi nna si ru ma ai lam ni mung byin lai wa sai re hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.